apèl Rivière Jean-Bernard é mi travay o glèv. Bonjour, sé Toulouse Régis, travayèr o glèv. É zordi, nou sa ésplik azot koman i mont in mir an pièr sèsh. Déza, avan de komansé, bin, déza nétoiy lo térin, dézèrbé, ras lé mové zèrb, lé zadvantis. Komansé a préparé lé galé dan lé zalantour, tousa, kom matérièl d'outi, pèl, binèt, karok. Pa de siman, sé natirèl, parske omoin i fon bien dan la mas osi. Lé jan i mont, i désann, i voi trè bien ke lé ranp lé bien okipé, lé bien fléri. Déza pou nou mèm, étan doné, moin sé in gars la montagn osi, koi. Déza, de regard lo térin, si lé stab, lé pla. Pli lé pla, lé méyèr pou mont la pièr sèsh. É bon, la, lé pa évidan pou nou mont sa. Ke nou fé lo transhé déza pou pouvoir stabilizé lo galé dsi. Inn foi lo transhé lé fouyé, mon kolèg va komans mont la promièr pièr, épi ainsi de suite, koi. É sirtou shoizi dé pièr an fonksion dé pièr asé bien zoli, bien karé, bien formé. Nou fé sa avèk sak nou néna la, sou la min. Voilà, bien pozisioné lo galé. Déza. Lé gan, priorité déza, lé gan. Lé galé i abim la min, in. Mèm lot foi, mèm moin osi, déza la min lété déza koinsé. Épi bon, bin, bien monté pou pa lo galé osi ki tonm su lo pié. Épi osi an pozisionman, sé touzour par mon droit. Omoin pou avoir in bon aspé lo galé. É ainsi de suite, é bien kroizé osi. Déza, li lé pa karé kom la pièr blok amérikin. Donk, li na bonpé de form, mé lé kom in puzzle. Donk, fo tourn lo galé diféran fason, rogard si atap selon lo kritèr, kom ou voi. Nou romont lo mir moilon pé par pé é nou ranblèy dèrièr pou stabiliz lo galé, pou pa i déform. Parske sinon sa, lo galé, a in moman doné, na plis tandans tonm dèrièr. Pé par pé, ti pé, donk, voilà. Sa rann kont, na déza in mir floral. Bin, lo va pasé ant lé roshé. Bin, sé kom in drénaz. Parske si na pa d'ouvèrtir, lo i stagn a lintérièr avèk la plant, é tout sa, sa pèt, sa désann, koi. Kom la plant isi, la rasine i étal partou, donk va ramaré osi lé roshé, va bien tisé lé roshé, donk lo galé sra mié fiksé, bien prési, koi. Bin, lo rézilta, la ranp la montagn, sé lo glèv ki okip tout sa. Je sais pas si vous avez remarqué, tous les galets sont plats dessus. Si quelqu'un qui fait, je sais pas, il tombe, le galet, c'est pas comme si c'est comme ça, quoi. Voilà. L'embellissement du paysage, et puis, ben, pour les gens de l'île La Réunion qui passent, ben, ils voient ce site est occupé, nettoyé, et on a la propreté derrière, et puis les agents aussi sont là, ben, pour le boulot. Ben voilà, il fait plaisir quand quelqu'un sort en France ou quelque part d'ailleurs, qui vient à l'île de La Réunion, il va monter à la montagne, ben, il va voir, ben, ce beau paysage, partout lé fleuri, lé bien entretenu. Lontan, kan nou mont dan lé ranp, lété pa fleuri kom mintnan. É zordi, kan a shak viraz ke nou pas, lé fleuri, é lé jan i aplodi anou. Pli souvan, lé jan i aplodi anou é i di anou ke nou fé du bon travay. Moin, mi voudré ke lé jan, kan zot i mont dan lé ranp, zot i arèt de zèt in ti pé dé trik par le vid de la voitir. Parske sé nou ki ramas, i fé sal, i fé déguelas.